Kembali lagi di Burung Jabai Channel teman-teman. Kemarin-kemarin ada yang nanyain aku pelihara emprit Jawa atau tidak. Jawabannya pelihara teman-teman. Emprit batik ini hasil ternakan aku sendiri teman-teman. Emprit ini statusnya resiko rendah teman-teman. Nama lainnya Loncura pultulata teman-teman. Dan masuk famili Estrilidae teman-teman. Emprit ini juga makan padi dan biji-bijian. Nama Punctulata sendiri berarti berbintik-bintik, menunjuk kepada warna bulu-bulu di dadanya teman-teman. Orang Jawa biasa menyebutnya emprit peking batik teman-teman. Kalau orang Sunda menyebutnya piit peking. Kian informasi dari aku teman-teman. Dadah!